Dans la petite maison aux murs de pierre, où la lumière du midi filtrait à travers les vitres, Cendrillon se réveilla avec un petit sourire aux lèvres. Elle regarda sa montre et vit que l'heure du déjeuner était arrivée. Elle se leva d'un bond, se débarrassa de son kimono de nuit et enfila un joli corsage bleu ciel. Elle se maquilla avec soin, mettant en valeur ses yeux noirs et ses cheveux sombres. Elle se rendit compte que ses parents, le roi et la reine, attendaient déjà dans la salle à manger. Alors qu'elle se hâtait de rejoindre la table, elle entendit les cloches sonner à 12 heures. Elle sourit, pensant que c'était l'heure de la fête. Elle se dépêcha de rejoindre la salle à manger, mais, en ouvrant la porte, elle vit que la fête n'avait pas encore commencé. Elle fronça les sourcils, surprise et déçue. Elle se sentit comme une enfant qui attendait un miracle qui ne venait pas. Mais, comme si rien ne s'était passé, la reine l'appela de son côté. « C'est l'heure de la fête, Cendrillon. Il est l'heure de danser. » Cendrillon sourit, se sentant un peu mieux, et se dirigea vers la salle de bal. Elle dansa avec ses parents, les courtisans et les nobles, éclipsant même la princesse la plus belle de la cour. Lorsque l'heure de minuit sonna, Cendrillon se sentit lasse et décida de se retirer. Elle regarda sa montre et vit qu'il était déjà 11 heures du soir. Elle se promit de se coucher tôt, mais, comme elle se dirigeait vers sa chambre, elle entendit les cloches sonner à nouveau. Elle s'arrêta court, pensant qu'il était peut-être encore temps pour la fête. Mais, en ouvrant la porte de sa chambre, elle vit que la fête était finie, et que ses parents l'attendaient déjà au lit. Elle sourit, se sentant un peu déçue, mais soulagée de pouvoir enfin se reposer. Elle se glissa sous les draps, ferma les yeux et se laissa porter par le sommeil, attendant le lendemain, qui apporterait peut-être de nouvelles aventures.